Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Къарачайны бушуу кюню. Бюгюн ноябрны 2-си, Къарачайны бушуу кюню. Джуртундан кёчюрюлген къара кюню. Мингле бла адамларын джолоучулукъда киши джуртлада тас этген кёзюую. Джуртларын джаудан сакълай къан тёкген джашланы, къызланы къарт аталары, къарт аналары, балалары киши джуртха сюрюлюп, къуш тюгюллей чачылгъан кёзюую. Къазауат бла сюргюн бирден тюшюп, эки къат къыйынлыкъ сынагъанды Къарачай. Сыйлы аты сыйсыз болгъан Къарачай. Тёрт бюкленип, джерге кирген Къарачай. Уллу да Кавказдан чыгъып да барасыз, сиз къууанч бла къайтыгъыз. Мен бу кюйлерими сизге да айтайым, сиз да джыламаз къайтыгъыз. 1943-чю джылда, ноябрь айны 1-инде, джылтырап джашнап аскер машинала Къарачай эллеге кирдиле. Тёбентин келген аскер машинала алларын Къарачайгъа бурдула. Джангыз 3 минутха чыкъ деп Къарачайгъа аскер часовойла турдула. Машинагъа джюклеп джарлы Къарачайны, къара джабыуланы тартдыла. Ой, биз джарлыланы узакъ ала барып, Средний Азиягъа атдыла. Келтирип къуйдула ойра къум тюзлеге, чыгъанадан болду ашлары. Джазына чыкъгъанлай къырылып къалдыла къартлары бла джашлары. Волга сууна джетгенлей бизге къара джабыуланы ачдыла. Ананы, баланы Узакъ Азияда ойра къуш тюгюллей чачдыла. Волга сууна джетгенлей бизге къартларыбыз тилек тилейле. Малланы джыйгъанча мал вагонлагъа, къайры баргъанларын билмейле. Къазауатха кетген джигит джашларыбыз, кёп болсун сизни кючюгюз. Кавказгъа барсагъыз, ёлген джарлыла ючюн къара сууларындан ичигиз. Ой, темир джолла бюгюлюп баралла, джетген къыйынлыкъны кёлтюрмей. Бизни джашларыбыз къайтып да келмезле, джауларыбызны ёлтюрмей. Ойра темир джолда узун эшелонла, учу да, къыйыры кёрюнмей. Ма бу вагонлада джашырып баралла, джолда ёлгенлерин кёргюзмей. Джаралы джашла уллу госпиталдан Кавказгъа письмола джазалла. Ёлгенлерибизни бастырыргъа табылмай, тиширыула къабыр къазалла. Кавказгъа письмола джазмагъыз, джашла, къуругъанды саудан элигиз. Ойра бизге мында болур да болгъанды, да сиз къууанч бла келигиз. Кавказ таулагъа биз термилебиз, ой, биз джарлылагъа не мадар. Экеулен бир джерге барсала, мен джарлы, да бу кюйде менден не хапар. Къарачай ызына къайтырыкъды деп, итле арбазларын сакълайла. Ойра худжу къалгъан юйлерибизни гюрюзюн къатынла акълайла. Хатасы болмагъан биз. джарлыланы атыбызгъа бандит аталла. Ой да Къарачайны сыйлы да къартлары ма бу къум тюзледе джаталла. Ой, кенг тюзледе мамукъ да джыялла джарлы Къарачайны къызлары. Ачыкъ къазауатда къан тёгед, мен джарлы Къарачайны джигит джашлары. Ой, мында ёлген джарлы да джанланы къабырларын терен къазыгъыз. Азияда шейит болгъандыла деб, къабыр къангалагъа джазыгъыз. Къарачай джашла кириб да баралла Германияда къаугъагъа. Мени кюулериме элтиб да беригиз мурдар Сталиннге саугъагъа. Къарачайны бушуу кюню бла байламлы республикабызны башчысы Темрезланы Рашид республиканы джамагъатына чакъырыу этеди. Бюгюн Къарачайны депортацияда ёлгенлерине, Къарачайдан Орта Азиягъа 14 джылгъа тутмакъгъа бара ёлгенлерине бушуу этебиз. 1943 джылны 2 ноябрын эсге тюшюре, ол репрессияны кёзюуюнде Къарачайдан 43 247 джан къорагъанын эсге тюшюребиз. Ол къыйынлыкъланы сынамагъан джангыз бир юйдеги къалмагъанды. Миллионла бла гюнахсыз джанланы къурутхан бу кёбчюлюк террорну тюзге санаб кюрешселе да, миллетни эси, тарих кеси тюз багъа берди. Сау миллетлеге керексиз ат-бет аталгъанын айгъакъладыла. Тюзлюк хорлады. Реабилитация этилди. Къарачай миллет ишлеген, намысын атмагъан, хоншу миллетле бла да шохлукъда джашай билген миллетди. Ол шартлары джуртуна да къайтыб келиб, джангы джашау къураргъа да болушдула. Мындан ары да рахатлыкъ, тынчлыкъ кючлесин джуртубузну. Сыйын, намысын тюшюрмегенди ёлюмню кёзюне къарагъан сагъатда да къарачай миллет. Къартларыбыз термилиб къайтхан джуртубузда тыбыр джылыу къурумасын. Саулукъ, насыб теджейме Къарачай-Черкесияны мамур кёгюню тюбюнде миллетибизге, деб айтылады Темрезланы Рашидни чакъырыуунда. Къарачайны бушуу кюнюне аталгъан бериуню Россия Федерацияны да, Къарачай-Черкесияны да Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Мамчуланы Динаны «Къарачай» деген поэмасыны тамалында хазырлагъанбыз. Къуугъун келди Къарачайда эллеге, джюк тюшгенди къаплан кёллю эрлеге. Къара кийди джуртну джангыз шахары, мугур болуб покун сырты махары. Чалкъы ызда тиширыула къалдыла, назик къолла ауур ишни алдыла. Къарт, сабий да энди сизге аманат, ким къайталыр урушладан сау-саламат? Джан джашаса, ийнанмакълыкъ джашайды, ийнанмакълыкъ хур къызына ушайды. Таркъайгъаннга кюч береди арыусуз, ол сезимге бой бермеген къарыусуз. Хур къызыча кирсиз, сейир Къарачай, душман окъдан джанламагъан Къарачай. Артха салмай, отха атыб джанларын, асланлача сермешелле джашларынг, Кичи Батыр, Аскер, Хызыр, Халимат, ёлюмсюз джигитликге салауат. Абдулланы Иссаныча кердиле, темир чюй бла ёлюр отну бердиле. Аугъа тюшген тау къушунг бек чыдады, аны кёрюб, кюн тёзалмай джылады. Аз тюлдюле джуртубузда джигитле, баш иелле алагъа тау джитиле. Ичлеринде Осман, Харун болдула, махтауларын Къарачайгъа бурдула. Махтаулары сыйырылгъан Къарачай, джакълар адам табылмагъан Къарачай. Минги тауунг биягъылай турады, ариулугъунг къарамланы бурады. Уруш отда кюедиле джашларынг, джалан къобуб келедиле джазларынг. Къарачайым, санга кёзню ийгенле, темир бетли шинеллени кийгенле, бир болмагъан хаталаны къалалла, шахарынга башха атны аталла. Джуртну къолгъа алыр мурат къайнады, мурдар киши джоюу сёзню чайнады. Китаб ачыб, санга ёлдюнг дедиле, джанынг саулай джуумчунга бердиле. Чаукалагъа тепси болгъан Къарачай, артыкълыкъдан чалбаш болгъан Къарачай. Мухур салыб, сатлыкъды деб джаздыла. Субай таула санга джылай аздыла. Онглуларынг къазауатда къалдыла, онгсузларынг джолда бара талдыла. Къарачайым, къуш тюгюллей чачылдынг, къутсузланы къолларындан ачыдынг, ахыр салам бердинг Кавказ таулагъа, налат сени былай сойгъан джаулагъа. Элтип сени къум тюзлеге къуйдула, арбазынга башхаланы къойдула. Кёк Къобанынг сарын салып келеди, Минги тауунг сени кюсей ёледи. Сыйлы аты сыйсыз болгъан Къарачай, тёрт бюкленип джерге кирген Къарачай. Ёмюр мюлкюнг азыкъ болду башхагъа, Азияда джукъ тапмайса ашаргъа, ёллюкдю деп турдуламы джойгъанла, санга къарап кюлдюлеми тойгъанла? Онглу бола келгенсе да ёмюрюнг, аны ючюн чексиз эди тёзюмюнг. Таш башында кечиннгенинг эсинде, къум тюзледе да мадар этдинг кесинге. Бел тюзетмей, къара иш бла кюрешдинг, къалгъанлача юй да, бау да ишлединг. Баш урама сени келген джолунга, садакъагъа узалмагъан къолунга. Чёп юсюнде рысхы этген Къарачай, киши джерде юйлю болгъан Къарачай. Унукъгъанлыкъ къартларынгы тепледи, худжу ауруу кёп сабийни чёпледи. Айырылдынг эки этип бирингден, энтда кёпню джокъларыкъса тирилсенг. Къарачайым, тохтап къалды ёсюмюнг, къыямача бирди тамам кёргенинг. Кебинсизле кебин даулай тюшюнгде, комендантла тынгы бермей тюнюнгде. Къайры киргин бу зорлукъдан къутулуп, джорукъла уа тууадыла къутуруп. Къарачайны бир атламгъа иймегиз, ёлсе ёлсюн, анга къара киймегиз. Ата джуртха ёге болгъан Къарачай, ёгеликге бойсунмагъан Къарачай. Къайдадыла атсыз-чуусуз джигитле, аланы уа джутхандыла эгетле, инбашладан сыдыралла чылланы, джызылдата джюрекдеги къылланы. Уруш тюзде тюйюлсе да тюнкеси, кёп джигитлик тапмагъанды иесин. Харулланы къалын эди ызлары, джер юсюне туумай къалды джазлары. Ётюрюкден юй ишлеучю заманла, къуллукъ этип кёп турдугъуз аманнга, керти сёзню балта бла кесдигиз, гинасыуча кёпюрлени тиздигиз. Аркъасына балта тийген Къарачай, джарасына туз себилген Къарачай. Къарачайны къырындысын джыйгъанла, бачхалада тереклени къыргъанла, сын ташладан юйле этип киргенле, бютеу халкъны къара бетден кёргенле. Биз билмеген кёп хапарны билесиз, къазауатдан келгенлени кёргенсиз. Къайсыланы ариу айтып джыйдыгъыз, джибермейин тангнга дери тыйдыгъыз. Джукълагъанлай юздюрдюгюз башларын, къаннга бояй Къарачайны ташларын. Бандитди деп, шахаргъа терк джетдигиз, ачха алып, ызыгъызгъа кетдигиз. Ахлуларын джокълай билген Къарачай, ёлюклери эки ёлген Къарачай. Бирле сени ашыкъдыла джояргъа, бирле бери чабышдыла тояргъа. Келир кюнню сагъышын да этдиле, оноу излеп, тап кенгешге джетдиле. Къаялагъа ёрлеп джазма къойдула, джерни бузуп, бет тюрсюнюн сойдула. Тукъумларын таш юслеге джаздыла, аланы да бек теренде къаздыла. Бу ишни да эрттелеге атдыла, рахат болуп, керпеслениб джатдыла. Къарачайгъа ие этиб кеслерин, джаз киштикча джандырыб джут кёзлерин. Аты бла кёб ойналгъан Къарачай, ёлмегенлей басдырылгъан Къарачай. Азиягъа келиширге кюрешдинг, бушуунгу башхала бла юлешдинг. Ишлей-ишлей берчден толду къолларынг, ала бла кёб джарсыуну хорладынг. Акъ мамукъну джыйгъан таулу къызланы тау башлача кёкге чыкъды сыйлары. Кёкюрекле саугъаладан толдула, нузулала, минатла да болдула. Урламадынг, тырнамадынг, Къарачай, аман джашха саналмадынг, Къарачай. Ёзге, джанынг Кавказ таба таралды, тансыкълыкъдан кюнню бети къаралды. Тау джуртундан хапар соргъан Къарачай, Кавказына кёб термилген Къарачай. Тойгъан джерден туугъан джерни сайлагъан, Къобаныны тауушуна таралгъан, керексизге бугъоуланы сынагъан, 14 джылны солуу табмай джылагъан. Къарачайым, санга кимни дерти бар? Насыбынгы нек бичдиле былай тар? Джаханимни чунгуруна атдыла, сатлыкъла уа, сатлыкъды деб сатдыла. Москвагъа таша туру джюрюдюнг, сен насыбны Аллахына кёрюндюнг. Чал башынгда огъур тангла атдыла, ётюрюкде къан тамгъала къатдыла. Тобукъланып джашамагъан Къарачай, юй ишлерге эринмеген Къарачай. Кавказынга джол ачхынчы талмадынг, тиледиле, Азияда къалмадынг. Юйлеринге башхаланы салдынг сен, джанынгы да джуртунг таба атдынг сен. Къарачайым, сен элинге келгенсе, былайда да сен кёп кере ёлгенсе. Мекямынгы кючлепдиле башхала, сатаргъа да унамайла ачхагъа. Акъылынг да джюрегинги басады, чыгъып келген кюн кёлюнгю джазады. Юйдегинги чырмадынг да тонунга, юй ишлерге балта алдынг къолунга. Ахыратдан туруп келген Къарачай, ата юйюнде киши болгъан Къарачай. Юйле огъай, сен шахарла сюединг, кюрек алып, кюрт къалауну кюрединг, киришледе джарыкъ лампа джандырдынг, ёзенле бла сют къобанла бардырдынг. Он бармагъынг он кишиди хар ишде, 10 учаны биширесе бир тишде. Тартхан ёгюз болгъанса да джуртунга, хар къамчы да къадалады сыртынга. Минги тауунг кёпню кёрген пелиуан, бузларынгдан сюегенди кериуан. Кюнде къызсанг, санга джауум иеди, мыдах болсанг, къара булут киеди. Ёрге турса, ат ёсдюрген Къарачай, бир олтурса, 100 бёрк этген Къарачай. Къарачайым, сени сыйынг тёппеде, уланларынг къыйын болгъан тёреде, узакъладан санга джолну салалла, бауурунгда джуммакъ болуп къалалла. Сени тюнгюч иналарынг султанды, Сирияда, Афганда да болгъанды. Уллу кърал оноуланы этгенди, къуллугъун да хурмет табып элтгенди. Болмаз ауруу алгъанында аякъдан, тюнгюлюп ол джашау атлы къайыкъдан, тау элими бир кёрейим дегенди, Къарачайгъа джетип джанын бергенди. Деу джашына кёз джаш тёкген Къарачай, къууанч, бушуу эте билген Къарачай. Джокъду сени тарихингде къыйсыгъынг, кюн таякъгъа ушап сени къылыгъынг, къар бергеннге джылыу бере келгенсе, инджилгеннге эшигинги кергенсе. Аманлыкъны игилик бла бакъгъанса, джумушакъдан джюрек ауруу тапханса. Ашыкъмалла кир тамгъангы джууаргъа, нюр бетингден къаргъаланы къууаргъа. Терс кёчюрдюк, кеч демейин турдула, хар бедишни барын санга къуйдула. Чыдамынгы Минги таугъа байладынг, джумдурукъну тюл, акъылны сайладынг. Ачыуунгдан боран бургъан Къарачай, акъылманла къорлукъ къуйгъан Къарачай. 48 джыл теплендинг сен арада, джашауунг да саркъды къуджур къалада. Адеминге, намысынга тийдиле, тилинг, дининг къара чепкен кийдиле. Апрель айны 26-сы джазыуунгу болду эмчек анасы. Терс тюл эдинг, терс эдиле залимле, санга къабыр къазгъан джалгъан алимле. Къарачайым, кёзлеринги ачханса, гыбы ауну бек узакъгъа атханса. Сен тюзлюкню джангы туугъан баласы, бу ёмюрню сен эм ачы джарасы. Джукъусундан кеч уяннган Къарачай, джукъланыргъа унамагъан Къарачай. Малкъар бла бир анадан туугъанса, къарнашлыкъ да джюрютгенлей тургъанса, кёп сабанла, кёп чагъарла арада, басхан кёрюр кюн тийгенни марада. Малкъар сени джюрегинги кесеги, сенде болгъан сюймекликни ёзеги. Къууанчынга къууанч къошхан адамынг, бушууунгда тубан кючлер къарамынг. Ёмюрлени бирге атлай барасыз, бир сабанда бир урлукъну салырсыз. Тарих тауну бир бетинде джашарсыз, мындан ары мындан да бек ушарсыз. Малкъарына дагъан болгъан Къарачай, аны бла отда кюйген Къарачай. Чечен, ингуш санга эмчек къарнашла, джоллары да тамам сеннге ушашла. Барыгъыз да бир арбада кетдигиз, бир кёзюуде бир азапны чекдигиз. О, дуния, кёп айландынг сандалып, алай энтда бу джашаугъа къадалып тураса сен ёмюрлени къойнунда, тамгъала да, саугъала да бойнунгда. Джазыу чархы арымайын барады, кюндюз джарыкъ, кече уа къап-къарады. Къадар, джаным, бир джан аурут ахлума, кючюнг джетер, дау джокъ сени фахмунга. Оннганлагъа нёгер болгъан Къарачай, муратынга джёнгер болгъун, Къарачай. Джанкъылычдан чынгап сен джаш болсанг да, алтын-кюмюш хазналадан толсанг да, джулдузладан изин алып келсенг да, Сейирсинмем, не игилик кёрсенг да. Ашхылыкъла сени ючюн туусунла, арбазынгдан къайгъыланы къуусунла. Сыйрат джолну шыйых кибик ётгенсе, джыгъылсала, ёрге тура келгенсе. Миллионнга ат атагъан Къарачай, сау дуниягъа кюнча тийген Къарачай. Таркъаймагъан тенгиз болсун къарыуунг, тауунг бла бирге болсун джазыуунг. Келген джолун унутмагъан Къарачай, бир инсаннга дерт тутмагъан Къарачай. Ата джуртха элтген джолла кесилип, онглуракъла чыкъдыкъ энтда бир джазгъа. Тюе джыйын барад къумну тизилип, ала бара болурламы Кавказгъа? Тюе джыйын барад къумну тизилип, ала бара болурламы Кавказгъа? Башчы тюе кёллендиред джыйынын. Тири атлайд ант этгенча талмазгъа. Башчы болса бир оноугъа сюйюнюп, сюркелип да джетер эдик Кавказгъа. Башчы болса бир оноугъа сюйюнюп, сюркелип да джетер эдик Кавказгъа. Кесинг онгсуз болсанг, кимге не айып? Кюн таякъда, къамчид мында онгсузгъа. Тюеле уа кетгендиле ташайып, ала джете болурламы Кавказгъа? Тюеле уа кетгендиле ташайып, ала джете болурламы Кавказгъа? Джол азыгъы боллукъ эсек да джолда, кюрешейик башха джуртда къалмазгъа. Ёлмей джетген насып кёрген ол анда. Ёлгенледен салам айтыр Кавказгъа. Ёлмей джетген насып кёрген ол анда. Ёлгенледен салам айтыр Кавказгъа. Бу джуртсузлукъ барад бизни тюбетип. Энтда саулай джетербизми биз джазгъа? Ёлгенлени сыртыбызгъа джюк этип, атланайыкъ мадар табып Кавказгъа. Къарачайны бушуу кюнюне аталгъан бериуню муну бла бошайбыз. Энди джуртдан айырылыуну Аллах сынатмасын бизни миллетибизге. Эсен болугъуз.